Evo, dan. Danes igrava Battlefield Heroes, ampak sva že v igri. In se mačkam streljamo. Oh, tega. To sem jaz. Nikija. Igrava 2 proti 3 v bistvu, ampak zmagujeva. Zdaj smo, ne, ja, 2 na 2 smo. Še vedno. Koma to koren? A gledajte gor? Se jaz bil letel not. Rakete vzel ven. Shit, skoraj bi ga snel. Imel bol, sem koma tu koren. Ne vem. Opa. Ja, še Nevarno, crknil bom. Bol sem ga. še eno. Snajpa me. Pač samo no. Gremo čisto okoli in okul. Ej, joj. Uval me je un. Ka gor snajpa ima tist. Kako se temu reče, ti face, kaj kažeš? Emote. Ja, emote ima, da rdič karton pokaže. Von te vrže z igre, kaj češ. Shit, vidim me. Še kaj zdaj bavamo dela. Ja! Čakaj, pridem. Kje si? Zleto! Gori. A zgobo? Ne, gori. On tam gor? Ja. Shit, jaz pa ne morem da tja gor ustreliti. Ej, en je po nama prišel, stari. Ja, super. A greva do njihove baze? Mislim, tukaj greš lahko največ. A sem to sem greš lahko? Aha. Opa! Stari, jaz pa v steno streljam. Daj ga! Ne! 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 Shit, rabim life. Shit. Dobre, mam. Ja, what? Ti imaš te rakete, pa tega stranja jaz pa nič. Še smo... Ja, no. Ta deal naredi MShield. Dead! Shit! Svinja. A to je za njih. Royal Knife. Te fentov. Ja. Ne zased. Zasedem. Kar enega gunnerja imamo, ška model dela. Si mislil. Zdaj sem šel pa prav štihant. Škovca, že nisem jaz tega špilal, stari. Shit. Mrtvo. Model. What the fuck. Diga. Diga prosto. Ej. Ne, kam je šel? Kje je? Ne. Ej. Ne. Smrl. Ne še. To, ja. Makam se tam healal. Ubal sem ga. Shit. Crknil bom. Kje si? Hajem. Za tabo. Here I come. Pacamanos. Ja. Dobre, ja, dim je še na heali, rabam še. Dobre. Pa še zdaj nimam do konca. Kar streljaj gore. Že, moj. Tukaj je. Ja, prasca. Dega. Kaj je, kaj pa boš? Tam je, zelo prišel. Crkni! Opa! Zga. Ja. To, zmagali smo. Pacamanos got the last kill. Zadnji kill. To. In to je vse za danes. Se vidimo. Ja. Naslednjič. Nasvidenje. Čau.